Мен Токъланы Кокайны къызыма. Туугъаным Архыздады. 30-чу джыл 14-чю августда эртденбла туугъанча дей эди мени атам. Мындан бери джашайма, мени джылымы айтыргъа да айыпды. Мен кёрмеген къалмагъанды. Энди мен сизге, миллетге, айып этмегиз, терсим, тюзюм да болур, хапар айтыргъа кел дегенлей келгенме, хапар айтайым кёрген затымдан. Ма былай школда окъуй тургъанлайыкъгъа, хахай, немислени заманы болду, къазауат чыкъды. Къазауат чыгъып, къазауатха мен экинчи классны бошап, ючюнчюге кёчгенлей, атам къазауатха кетди. Биз, анабыз беременный къалгъан эди. Менден гитче беш тууп къалгъан эди. Мен уллуларыем. Ма ол гитчечик тууп, атам къазауатда Пензадан манга письмо джазып, атын ма мындан ёгерим Эдил, аны орус атагъанды, Мухаджир деп. Ма аны атагъыз деп, Пензадан письмосу келген эди. Андан сора письмо, къазауатха киребиз, Харьковха кетерикбиз эртденбла деген эди. Андан сора письмосу келмегенди. Къазауатда къалгъанды. Къазауатда къалып, ма ол къалгъаныча биз, ол уакъыт сабийле, анам беременный, биз Элтаркъачда джашадыкъ. Элтаркъачда джашап тургъанлайыкъгъа, кече ма былай кирип джатып, танг аласында эшигибиз къагъылып, ма ол эшигибиз къагъылгъанлай, не зат барды, не эсе да бир зат барды деп, анам чыгъып, кёчген этесиз, ёрге туруп, хап-хазыр болугъуз деген эди. Биз аны бла ол часаны ичине кийиналгъан кийинип, кийиналмагъан джарты-къурту ма алайлай, ёзенде ферма бар эди, ма ол фермагъа алып барып къуйгъан эдиле бизни. Ма алайдан бизни кёчюрюп, Къазахстаннга алып тебредиле. Малла джыйылгъан вагонланы ичине джыйгъан эдиле. Ма ол вагонланы ичинде ол джашчыкъгъа 3 ай бла 8 кюн болгъан эди, анабыз къутулгъан эди. Ма аны джолда ёлюп къалып, Харьковда милицала алып тюшюп кетген эдиле. Итге, эшекге атдыла эсе да, суугъа атдыла эсе да билмейбиз. Къалгъанла барыбыз да, алтыбыз да Къазахстаннга баргъан эдик. Анда Пахтаралда 10 минутха гаккы бир шей эди, къумгъа кёмюлсек. Ма ол джерде джашагъанбыз, бек кёп къыйынлыкъ кёргенбиз, юйню уллусуем. Бир ишлер ючюн бир минутубузну зыраф этмей, кесимден гитчелеге да ишлетип, кесим да ишлеп. Анабыз второй группа эди, джан сюегин чыгъаргъан эди да, юйню уллусу болуп, ма ол сабийлени алтысын да ёлтюрмей, анам да, мен да алып къайтхан эдик. Алып келгенден сора Элтаркъачха келдик. Ма былайда мени къойгъан затым барды. Аны айтайым, немсала келдиле къазауатны заманында. Ма ол немисле келип, тереклеге атларын, къадырларын тагъып, ала былайда тургъан заманда биз кёрмеген къыйынлыкъ къалмай, сабийлени сюрюп, юйге джыйып, подвалдан гардош алыргъа, джауму, бышлагъынгы алыргъа къарыуунг болмай, ары келгенни башындан къарап, автоматла бла тюйюп, ма ол къыйынлыкъны кёрдюк. Ма ол къыйынлыкъла кетгенден сора, ары делле, бери делле, биз кёчюу, мындан сора атабыз къазауатда тургъанлай, бизни кёчюргени керек эди. Биреулени заранымы болду, кърал кеси алаймы этди, Сталинни заманы эди, биз кёчдюк, кетдик. Андан айтсам да, Пахтаралда туруп, ызыбызгъа къайтып келдик. Ма бюгюн да джашайма. Мен бек аман кёп къыйынлыкъ кёргенме. Тёрт къарнашым ёлгенди, эки эгечим ёлгенди. Аллахыма къурман болайым, ёксюзлерим бары да бек аламат джашайла. Джокъду хаталары. Энди мени айып этмегиз, къарагъан миллет. Сталинден бери айланып, бек кёп патчахны кёрдюм ма бюгюн да. Путинге джетген бири да болмагъан. Путинге айып этмегиз. Таш атмагъыз. Путин этмеген къалмагъан. Сабийлени эркелетеди, кубата береди, больнойланы кеси эркининде жатдырыргъа эркинлик болгъанды. Анасындан туугъанлы ёмюр дуниясы. Кёзюм кёргенди къабырларын ногъайлыланы, эки къарнашны. Намаз этесиз деп, партияны заманында ургъан этген эдиле. А энди бюгюн ол эркинликни барын Путин бергенди. Межгитле барды хар элде. Сюйгенингча межгитге бараса, сюйгенингча маулутунг этесе, элледе апендиле барды. Аллахха минг кере шукур болсун. Бир терс зат этмегенди. Сау бол дегиз, ол айтханны этигиз. Путин алай тургъанлай, ол заманда Сталин немени хорлап, Германияны, Гитлерге такъгъан эди байракъ. Энтда Путин, Аллах айтса, ма бу зарауатлыкъ жетип тургъан миллетни бери тыйып, Аллах айтса, бу энтда хорлар деп Аллахдан умут этеме. Жокъду бир терси, терсди демегиз, аны айтханына сыйынып, айтханын этигиз, ма мунча патчах кирмегенди бизни къыралыбызгъа. Рабият эгечим, сау бол. Мен дагъыда Къазахстаннга къайтырынгы излейме. Ма бусагъатда сагъышларынг бла. Къазахстанда къайсы элде жашай эдигиз, къайсы районда? Не ишлей эдигиз? Ма ол келген кюн кёрген хапары бир айт. Адамла бир къауумла жашар жерлери болмайын, суу тюбюнде тургъанла болгъанла. Бир айт аны хапарын. Ма мындан кёчюп барып, Сырдарьяны къулагъына тюшген эк. Алай тургъанлай алып барып, вагонланы къотарып, Сырдарьягъа, ма алай суугъа къарап къалгъан эк. Сталин немеге, кеслери азапларын кеслери кёрлюле дегендиле деп, бизни суугъа къуяргъа тебирегенлеринде, огъай, кеслери азапларын кёрюрле, Берия суугъа къуюлуп боллукъ турду дегенди деген хапарны айтхан эдиле. Кертими эди, ётюрюкмю эди, аны билмейбиз. Бизни эллеге чачдыла. Биз Пахтаралгъа тюшген эк, бир къаууму немеге, Къыргъызиягъа тюшген эди. Элни атымыды Пахтарал? Пахтарал районубуз эди. А эл къайсы? А колхозубуз, неме, Эркинчилик. Эркин не зат? Эркинчилик. Колхоз «Эркинчилик». Эркинчилик. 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 Ол къазакъча айта эдиле аны. Эркинчилик эди. Уллу элми эди? Не? Уллу элми эди? Уллу эл эди. Къазакъла къалай тюбедиле сизге? Къачан элле? Къазакъла, айтырыкъма аны, ма былай баргъан заманыбызда бурулуп да къарамай, адам ашагъан миллет келеди деп, алагъа хапар болуп, биз адам да ашамагъаныбызны кёрюп, эркелетип, мамукъда ишлегенме мен, бир адам мени аллыма, мени билген жангыз Элтаркъачда Эдиланы Шамалайны къызы Соня къалгъанды. Ма ол жангызды мени билгенде ишлеп сау къалгъан. Манга сорулса айтырыкъды. Мамукъ жыйгъанда бир адам мени аллыма ётмегенди. Алчы болуп тургъанса. Алчы болуп тургъанма. Сталинни башы темирден салынып, манга медаль берилген эди. Кёчген заманыбызда къалай къачды эсе, документлерибиз къалып, ма аны артын тапмай къалдыкъ. Кюйгенди архивде да, излегенде ол табылмай къалды. Энди атларын айтдыргъан элле. Къазакъны ичинде жашагъан миллет кеси жукъ болмай къалгъан эди. Къарачай миллет ишлеген да этип, этген да этип, къазакъланы кеслерине жумушчу этип къойгъан элле. Бек аламат эди. Ма бюгюн да къазакъла бла арабыз юзюлмеген. Письмо жазып, письмо алып турабыз. Бир биз кёрген айыплары болмагъан эди. Къыйынлыкъны бек аман кёп кёргенбиз. Къыралгъа бой салыгъыз. Къыралгъа бой салгъан игиди. Къырал терс этерик тюлдю. Ма бюгюн пенсиягъыз бериледи. Алабыз пенсия. Ишлейме дегеннге иши бар. Сора алайда жашау ма алай къыйын болгъан дегенча. Жашау бек аман къыйын эди. Бир къауум анала балаларын юйде къоюп, къазакълагъа ишлерге кирип, алада жумуш этип, балалары юйде ёлюп. Ёлюп, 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 ёлюп. 3 кюн тургъан да болгъан, 2 кюн тургъан да болгъан, алып барып, къазакъланы къабырларыны ма алай къыйырында, къарачай къабырла деп, къазакъла къазып, Ийиш этмесинге деп салгъан элле. Ма аланы барын кёргенме, кёрмеген, ёлмеген, хазна адам къалмагъанча. Алай инджиулю болгъанды. Мени къайын атамы къарнашы бизден 100 километр бир джанында Къызылкъумда эди ол. Ма анда винсовхозну директору болуп ишлей эди. Ма ол алай тургъанлай, керек адамгъа, ма менде кассеталары барды, берликме. Малкъар миллет, ма бюгюн аны тапса, бютеу болгъанын къылыяннга къуяр эди. Ма аллай бир сый берип, кино этип, кинода Кисловодскеде, Черкесскеде кёрюннгенди. Ма ол алай тургъанлай, ма ол ачдан ёлгенлени барын къабыр къаздырып, Къызылкъумда, ма аны бютеу бир талай къабыр ачдан индилгенле, малкъарлыла, къарачайлыла, бютеу барына сау къалгъанны ол къалдыргъан алайда. Аты-тукъуму къалай эди аны? Хачирланы Амин, Махмутну джашы. Аха, машалла. Ма ол, ма бюгюн киносу барды, керек эсе кассетаны берликме мен. Берирсе. Джаздырма мен аны бир тюрлю. Бек аман кёп зарауатлыкъ кёрюлгенди. Джаш къауум аны, Аллах энди мындан ары киши да кёрмесин. Амин, Аллах. Ол затланы эсигизге тюшюрюгюз, къралгъа бой салыгъыз, ишлегиз, ишлегенни айыбы джокъду. Энди сора ма алай ишлеп неме эте турдугъуз да, бир заманда тойла иш этемегиз. Бир кесекден. Бир заманда кёз да ачылып, дуния да иги болуп, миллет джерге урлукъ салып, урлугъун ашаргъа буюрулуп, нартюх салыннган эди, картош битмей эди. Арпасы бар эди, будайы бар эди, хауун, харбуз, виноград эркин эди. Барындан да миллет да тойгъан эди, сау къалгъанла ашагъан, ичген да эте элле. И аны бла тойгъа-оюннга джарашдырып, бир колхоздан бир колхозгъа ат арбала джегип, къызланы, джашланы келтирип, той-оюн этип да башлагъан элле. Андан кёчерикбиз, кёчерикбиз деп, кёп адам бек аман джарсыгъан элле. Урлукъ салмай. Кёчме, кёчерге... Урлукъ салмагъанла, ала джан берип, ачдан кёбюп-кёбюп баргъанла. Эринчекле, ой, къайтырыкъбыз терк деп. Хоу. Кёп айталла адамла. Джерге урлукъ салмайын, ишлемей ёлгенни кёбю андан болгъанды. Ишлегиз, ма мында да ишлеген тишлерикди. Тюз айтаса. Джер да эркинди, мал да кёпдю, хар затха эркинлик болгъанды. Ишлегиз, джанларым, энди мен юретир керекли болмазсыз, алай болса да, мен барынгдан да тилейме. Энди. Энди, Рабият эгечим, къалай эшитдигиз, эркинлик берилгенди къайтыргъа? Эркинлик берди дегенни. Сен къалай эшитгенсе? Иерик тюйюлбюз деп къазакъла, байракъла тутуп, атла бла орамгъа айланнган элле. Иерик тюйюлбюз биз сизни. Аллай бир сюйгенле. Эм алгъа къоркъуп, юйлеринден чыкъмайын, адам ашаучула келгенле деп. Андан сора уа байракъла да иерик тюйюлбюз деп, къучакълап, джылап. Сора къалай эшитесиз хапарны? Неме, Сталин аллай эркинлик береди, миллет къозгъалады, тепсейди, ойнайды, джырлайды. Ким джылайды? Ким къууанады? Ким къууанады? Юйге къайтабыз деп да. А Сталин ёлген кюн а къалай эди? Не эте элле? Бир къауумла айталла, джылагъан эте элле, сарнагъан эте элле, Сталин ёлдю деп. Сталин мында джазылгъан. А, джазыллыкъды, хо. Сталин ёлген кюн бизни хапарыбыз болмагъан эди. Сталин ёлдю деп бизге айтылгъынчы, биз келин алып келе тура эдик. Келин алып? О, тойлада. А бизни комендант хар айда къол сала эдик биз эшикге чыкъмазгъа. Эшикге чыкъмазгъа. Ненчадан ненчагъа чыкъмазгъа дей элле? Ингирден, эртден... Вообще хар айда къол салып тура эдик биз. Аллах, Аллах. Бир колхоздан бир колхозгъа бармазгъа. А биз бир колхоздан бир колхозгъа келин алабыз деген эдик да ол кюн. Той этгенсиз Сталин ёлген кюн деген элле да бизге. Бизни тутхан этген элле. О, Сталин ёлген кюн деп не? Хо, 3 кюнню тюрмеде тургъанбыз биз. Аллах, Аллах. Ма аны биринчи эшите турама, аллай ишни. Андан бизни сабийлени аталары комендантха кирип, бизде тамада ёлсе, ма былай этип, анга бу дуниясы былай болсун деп этилген адетди. Бу анга къууанып этилмегенди. Бошлукъ ма алай алыннган эди. Аллах, Аллах. Сау къаллыкъ ким эсе да. Аллах, Аллах. Сабийлени аталары. Ангыладынгмы? Кесинги тукъумунг кимледен? Токъладан. Токъланы ким? Токъладан. Къумушда бармыла джууукъларынг? Къумуш, Сары-Тюз, Октябрь, Архыз. Сеникиле токъ тукъум. 22-синде джыйылгъан этерикбиз. Машалла, Аллах айтса. Рабият эгечим, а неме уа, энди бир ай джолгъа тебирейсиз. Джолгъа. Барыгъыз да хапар эшитген кюн джолгъа ызыгъызгъа къайтыргъа. Хоу. Машинала бердиле, къазакъла, джыланла, биз къууандыкъ. Пахтаралгъа келдик. Шымкент область, районубуз Пахтарал, колхозубуз «Эркинчилик». Келип къалайгъа тюшдюгюз? Келип, немеге, Пахтаралда, ол районубузгъа тюшебиз да, алайдан поездге минебиз, ол мингенибиз бла Ташкентге келип, Ташкентден пересадка этип, Ташкентден бери ашырып иелле. Анда келебиз. Келип, ма былайда Черкесскеде тюшебиз, андан чачылабыз. Кёп ачы затны сынагъанса, былай сагъыш этсенг, Къыргъызияны, Къазахстанны юсюнден эм кёп не зат тюшеди эсинге? Не? Эм кёп не зат тюшеди эсинге? Терк-терк, терк-терк. Кёрген къыйынлыгъым. Кёрген къыйынлыкъ. Атам Къадауатда 12 джыл болуп, менден гитчели алты, ол ёлгенчик бла. Ма бюгюн 93 лет, мен кёрмеген къалмагъан. Тёрт къарнашым, эки эгечим, эки туудугъум, къызым, юч келин, ма аны барын, анам, барын да кёргенме. Аллах мени алыргъа унамай турады. Ой, Аллах, неге айтаса алай? Хар кимни кесини джазыуу, кесини ёмюрю. Аллах саулукъ берсин санга. Аллах. Анамы джылында анамча кёрдюм, я Аллах. Аллах разы болсун. Былай да бир тутайым.